Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arkan Zindabad gurubor jamiya murubbi musharikin gom asó buli acá gorí, Allah gom rakók, hefazot rakók, sóhi salamot rakók. Zedún añár Rohingya mozolum bái boin asó, Allah bekkúnore hefazot rakók. Ó Arkanor zobinot tabbe dórodde tabbe, fottí din hoiyí, guñça bosóra bosóri hoóir, Allah tuáñrar kolobor mazé hedayot no táke de óile, tuáñrare ki óibo? Gozob nazil ók. Allaye tuáñrare gozob nazil gorédde. Zindigir mazé tuáñra biccác no zaibá de musolman óiyo de óile. E Yohud Nasara ine, noóile aliyadu billah, Allar Kuran Córif misá ówa goríbo. Allaye hoódde Kuran Córifor ayat, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Tuñí otodin foijjonto tarár loiyóre tuáñre kobul no goríbo, tuáñr ittiba no óibo, tuñí zetodin tarár mazé din bodoli no goró, tarár millotot ói no zogói, tuáñre ki no goríbo? Honódin tuáñr fokké faida no óibo. Aijja Rohingya Salvation Army re dahái dór, mozlum Rohingya gór felai, bari felai, zóror mazé bizer, gura fuain, maa boinain, izzot, beizzot, honó kessú nái, háibolla ettó faní nái, ek gorac bát nái. Tuáñra híinore Mog bagire zodi zulum goijjós, aijja hoçé? Aijja tor hál hoçé? في نار جهنم خالدين فيها أبدا. Ahéri tolar mazé zabi de, jahannamor mazé. Buijjós? Arkanor zobinor mazé zin tabbe gorór, moloir nam diyóre zin zalemor hórkot gorór, e munafek ókkol híinore hoó zadde, mosoitta bóle mosoitta, e munafekor fua munafek ite, itar bafó to alem bóle hoór. Allah behétorin zane. Allaye de asé, alemor feçor mazé de asé, zalem dewa. Alemor hórkot loiyóre de asé, e zalem ókkol Allaye inore loiyóre jahannam furaibo de. Foila sáator mazé Allaye moloire jahannamot dibo de, ér bútore e endilla lanoitta, endilla munafek, endilla katel, endilla kadib, muzabzab, e inore Allaye jahannam foila óinor mazé jahannamor mazé dibo de ina. Ó mor báiyain ókkol, bálai gorí no faille burai no goijjó, koumor mukálif no goijjó, koumor bagawot no goijjó. Koumore ze zentu fare héntu bálai goríbolla bekkúne tawajjo goró, zeddúr bálai gorí faro héddur goró. Añárattú nizor Arkanor zobinor mazé nizor hókolla maramari di kital goríyore zodi hók no loi de óile, honódine kafir muchrike ine añárare hók no dibo báiyain ókkol. Hétolla hoóidde Arkanor zobinor mazé zetará asó, Allaye tuáñrare hefazot gorouk, gaibottú nosorot gorouk. Allaye tuáñrare de asé ar bala musibottú basai, e zalemor zulumottú basai re Allaye tuáñrare sehet afiyot rakók. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Phone number 1, ó Rohingya Scholar Group or báiyain, bekkúnor motofottu salam. Yián to ekkán mondur hóbor tuli diyum. Goto 11 tarikor mazé ziyán Fatanzar gáñthi Mogé loi félai. Gáñthi híyanore goto haillar moto Bormaye wafes loi félai buliyóre hóbor yiánor mazé uri aiccé. Yíanore keéngorí loiyé buli hoilé, arede Fatanzar ukule hálor mazé nebi asé, nebittú mariyaré loi félaiyé buli, ar Mondur townor mazé yó beca beci átiyar ókkol foóñsaiye buli hóbor yíanor mazé leikké. Yíanor mazé aró ki leikké buli hoilé, aijja 14 tarikor hóbor mazé Mondur doine ziyán militari iyé de asé, Sekkáng híyanottún bóle beca beci, untún giyaliyaré, nebiliyaré Sekkáng híyanor mazé ane, ziya kessú ana forer eriya, átiyar aró militarittún ziín zorurotor mal ókkol asé, híyanor mazé ane, híntun ar moto oinno oinno zagar mazé foóñsai diyé de ekkán, mejji Cong Fattanzar sekkán, yián ekkán endilla sekkán. Top office ókkol ira ziín Naijasongottu lage, ar militarittú lage, híyan nei buli ar híyan mazé ane, híyanttún ar mottó oinno oinno zagar mazé foóñsai dide, Bormar lla buli ar Bormar militarylla ar fulicolla beci de asé yián ekkán dorhar fore de IEG re sekkán. Híyanore 11 tarikor mazé Mogé loi félai. Amotto híyanore 13 tarikor din, Julai 13 tarikor din, háñzunor thaim mazé bóle Bormaye military beca beci tún gorí aré, plane-o maijje, nisottúno maijje, fanittúno maijje. Sariráttu maijje de híyanolla bóle Mogé bordac gorí no fari aré, híyanottún neli zo buli bujje hoi aré leikké, Mog ókkol híyanor mazé nai. Fattanzar gáñthir mazé. Ehón de asé Bormaye ar mottó híyanore tin gorí raikké buli hoiyaré, híyanor mazé leikké. Ar de asé ziyán 5 lombor gáñthi asé, híyanottúno bóle mane báñgi trak ká cózi félane keya, kikeme sane keme lopu sangul. Ar de asé héçe de asé ziyán giyar gáñthi ókkol asé, 5 lombor gáñthi asé, Haindafarar gáñthi, héçe binna aijja 14 tarikor din binna gari sóuan foijjonto trak gari liyar de asé, zi militaryttú átiyar, ar de asé háibar jinis ókkol lage. Héçe foóñsai buli leikké, ar de asé Mondhut ziyán Cuizar, ere ki leikké de Mondhu miu Cuizar ce yua hai, yua ti sete yua. Yua ti sete yua buli hoi leikké posit hade. Ke yua osu bige guna. Ere de asé guna giya Cuizar mazé de asé 11 wan farare de asé, 11 wan farar ekkán osu banni dire, híyan mazé Guna fara, Ambola fara, Ambola fara hoó de ekkán ei Mog fara diya, mottó de asé abba. Tang ku yua si Rohingya, Rohingya ruga e thapue dui ni. Ar de asé Rohingya ókkol liyare bóle, ar Nowam farar mazé asé de, farar liyare, e liyare Rohingya ókkol liyare lorai óibo leikké yiánor mazé, Mogé de asé drone liyare yó marer, marer de héçe de asé manúic ókkol, pablik manúic ókkol de asé morer, ar duk far. Héndilla gorí aré leikké, ar de asé maincóttu de asé zanore átot loi aré, townor mazé góla forer buli hoi leikké, beca beci manúic ókkol refugee boni giyói, Sitcong, Thobbi, Dhoka de ókkol boni giyói, Rohingya ókkol. Héndilla gorí, héndilla hoi aré hóbor yiánor mazé leikké, ar de asé cúno cúno fara ókkolor mazé góli aré bóle bóle de asé zaga ókkol leikké, apue ga ci khou niya yutha jabi. Ar gura gura fara ókkolor mazé bóle Mog góli aré de asé, góli aré hítara aré kemp bani aré roiyé, Mondhu mini luni yek kue bomare nizi yesse. Mondhu mazé de asé, manúic ókkol asé zagar mazé nizing, fottí din de asé, drone liyare de asé, drone ar de cóta drone. Cóta drone liyare launch ókkol liyare de asé, Mogé hamla gorer, hamla gorer de héçe Rohingya ókkol beca beci morer, duk far. Héndilla ókkol gorí buli ar héçe ar townor manúic uggwá de asé, midiyare hoiyé. Te aijja Jular 14 tarikor din binna ei de asé cek, ciko yuthaye tade giya Mogé de asé kemp loi raikké de zaga, Cuizar farar mazé de asé constitution, Borma military liyó, ere Cuizar mazé de asé aijja binna lorai óiye. Te héçe de asé, torfóttu de asé, moijje ar de asé, duk fai buli hoi leikké. Amotto Cuizar appaingor uggwá de asé, Kungkar fara. Kungkar farar mazé óiye bóle, Doliya, Kungkar fara, Doliya fara, Doliya fara kintu piyan le sokko, kebi sit kon sita duni piyan tuju. Kungkar farar mazé yó military, Mog military ókkol accíl, bagi ókkol accíl, ar de asé Doliya farar mazé yó military ókkol accíl, giya Mogor bagi ókkol accíl. Ítara bóle híntun de asé ehón neli giyói, Kungkar farattú adde, Doliya farattún. Mog ókkol neli giyói buli ere hóbor yiánor mazé leikké, amotto Cuiza appaing Ambola yua, dui male se kon sita duni muiyo, muiyo nidi. Ode diyan Ambola fara asé, Mog fara, híyanor mazé military góli aré bóle, héçe de asé, agagura talac gorí diriya, héçe de asé, Muinok, héçe de asé, Musoror buli hoiyaré lekkewa gúrafira gorér ere Mok farar mazé Mondo မြို့တွင် လက်ကျန်စခန်း ဖြစ်ကြတဲ့ မြို့သူကြီး အခြေစိုက် Mondo mazé asé dé ehón sekáng မြို့သူကြီး hoó de yián Haindafara sekáng 5 lombor, Sairmala sekáng, Sairmala sekáng 2 lombor sekáng, Amar Toma Mijibin sekáng. Adde asé Sibwai Zung hoó de asé, Coida diyan, Haingharir gáñth mazé asé, sekáng hín de asé. Sekáng hín liya de, မြို့ထဲ နေရာ တော်တော်များများမှာ စစ်ကောင်စီတပ်တွေနဲ့ ခုခံကာကွယ်ရာ စစ်ခန်း ခိုင်မာဖြင့် Ere de asé hon sekáng ottú sairgúa hoilum de, 5 lombor sekáng, 4 lombor, 2 lombor sekáng, Sairmala 2 lombor sekáng, adde asé Mijibin Fatandar sekáng, adde asé Hainghalir Sibwai Zung sekáng, hín ore de asé, Bormar government e de asé, beca beci sotto hísabe de asé, hín ore basaibálla de asé, hítara héndilla force ókkol loi raikké buli ere de asé hóbor yián or mazé lekké. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.